Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn banmandum? Sehat geubri lé Allah. Semoga syedara lôn banmandum beusehat geubri lé Allah. Jadi peukara peue nan nyoe, peukara masa, peukara tes masa corona dikeuneuk tes peue nan, kajak peugah Aceh peue zon merah. Pit-pit memang kureueng aja soe nan nyan PLT Kijang Innova haram jadah paléh laknatillah nyan memang gét that teuga dilih lubô Ibu Pertiwi ko. Gét that teuga dideungoe memang peurintah Jokowi bokir nyan. Bibit lagée haram jadah memang PLT lagée bui. Hana utak meubacut. Nyan dikeuneuk jak peuhabéh bansa Aceh nyan syedara meutuwah. Nyan dikeuneuk jak tes masa. Hah, keuneuk jak tes virus corona nyan masa, meunyoe troh awaknyan, tim-tim awaknyan neugulong, doktor neusipak laju. Tot ubena kem. Bék dijak pap ma, dijak peugah angkon-angkon. Ureuëng Aceh hana corona. Adak na nyang meuninggai sidroe dua droe nyang baroesa nyan, nyan kon keunong virus corona. Nyan peunipuan haram jadah nyan. Politik haram jadah nyan. Hai syedara meutuwah, ureuëng droeneuh meunyoe na ingat, na neusayang, na sayang keu tuboh neuh, keu syedara neuh. Jadi, meunyoe ka dipeugét nyan ata peukara-peukara tes, tes masa virus corona nyan, lawan syedara meutuwah, tindas. Lawan nyan ka dicok tindakan ateueh ureuëng droe hana cara lé nyan. PKI nyan ka dibeudôh. PKI haram jadah nyan ka dibeudôh. Meunan cit wakil gubernur Aceh nyang soe nan haram jadah nyan Kijang Innova haram jadah paléh nyan. Jadi, syedara meutuwah, bék sampoe bansa Aceh ikot-ikotan nyang hana keunong, roh jeuet keu keunong eunteuk nyan. Nyan politik awaknyan nyan. Nyan PKI paléh nyan kana di Aceh. Nyan teumasok aneuëk bajeueng nyan, haram jadah PKI, haram jadah nyan. Kijang Innova, Innova. Nyan PKI jih nyan syedara meutuwah. Nyan le that pajoh péng nyan. Meunan cit doktor meunyoe na jak peugét-peugét ma dih. Hah? Jak tes-tes, jak cek nyoe cek jéh. Yue jak lét ma keudeh, neulét keudeh syedara meutuwah. Bék sampoe dijak ba peunyakét u Aceh beuh. Le that ka keujadian. Nyang hana-hana dipeuna lé doktor. Nyan banmandum nyan olah PKI. PKI syedara meutuwah. Nyoe na neusayang keu syedara neuh, keu keuluwarga neuh banmandum, duek seupakat bansa Aceh banmandum, yue jak lét ma keudeh. Aceh nyan hana. Hana corona di Aceh nyan. Bah pih dijak peugah zon merah nyoe jih, yue pap ma keudeh haram jadah PKI paléh nyan. Jadi keupada syedara lôn, gasa memang lôn peugah haba, memang gasa lôn lawan ureuëng zalim. Hana masa tapeugah haba keulembutan. Jadi keupada syedara lôn sigoe treuk, Abu Syik peusampoe, neulawan awaknyan banmandum. Neulawan. Beuna seumangat ureuëng droeneuh. Beukompak ureuëng droeneuh. Bék rugoe bansa Aceh. Nyoe peugah droe bijéh pahlawan, bijéh nyoe, bijéh jih. Bék peunakot geutanyoe meunyoe droe teuh tateupeue droe teuh bansa Aceh. Lawan keuzaliman syedara meutuwah. Nyan peue nyang ka lheueh dipeubuet lé haram jadah Kijang Innova nyan, PLT. Hah? Yue tarek nyan. Yue tarek nyan kasus nyang hana-hana nyan, tudohan nyang hana-hana, keuneuk jak tes masa nyan. Hah? Corona, COVID-19, yue jak pap ma, yue tes ma jih, indatu jih yue tes mantong. Bansa Aceh, ureuëng nyang sehat. Hana virus corona, nyang peutamong virus corona nyan na kheueh Cina. Kon bansa Aceh, bansa Aceh ureuëng sehat. Bék jak peugah-peugah ma keu bansa PLT haram jadah keu bansa Aceh. Jadi keupada syedara lôn, nyan ka jeuet neubeudôh. PKI beumakna nyan ka dibeudôh, awaknyan PKI. Jadi neubeudôh ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Awaknyan hana cara untuk dibasmi umat Islam. Hana cara nyan kheueh deungon cara jak tes nyan, padahai kon nyan dikeuneuk jak boh ubat-ubat nyang kon-kon, peunyakét nyang kon-kon nyan. Nyan taktik politik nyang ata-ata tes nyan cok sipak lam pageue keudeh. Lét doktor, soe-soe nyang meunyoe na kem rata sagoe, tot kem-kem. Tot kem-kem, adak dibeudôh polisi, beudôh ureuëng droeneuh cit. Syedara lôn, syedara lôn beudôh ureuëng droeneuh, beukompak bansa Aceh lôn. Beugagah bansa Aceh lôn. Beuteugas bansa Aceh lôn ateueh keubeunaran. Bék yo. Meunyoe yo ateueh keubeunaran, ateueh buet keubatilan, han neukeujeuet cegah, soe mantong, bék neumudeb. ateueh bumoe Allah. Nyoe deumi keu ureuëng droeneuh syedara meutuwah, bék sampoe jitudoh nyang kon-kon. Bansa Aceh hana nyang positif corona. Adak jipeugah ma-ma yah-yah jeuet hana. Beuh, nyoe keunyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe. Teurimong geunaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.